Na miejscu pierwszym, jako najbardziej charakterystyczny atrybut, rękawica sokolnicza. Na miejscu drugim imitacja ptaka lub ssaka i wabidło. Na miejscu trzecim kamizelka bądź torba sokolnicza służąca do przechowywania akcesoriów sokolniczych i mięsa. Waga do ważenia ptaka i do sprawdzania jego kondycji. Najbardziej współczesne urządzenie służące do namierzania ptaka i telemetrii. Dłużec, czyli linka do wstępnego układania ptaka. Na samym końcu nóż oraz skubak.